Ja, maar... Ja, sáttur. Já og nei, ég meina, jú, frábær kafli hann 20 mínútur hjá okkur, vinnum upp eitthvað 5 marka forskot sem þeir voru komnir með, en maður vill alltaf vinna. Já. Alltaf vinna leiki. Ég þykist ekki að það frá þér allavega. Vantaði svo mikið upp á, en kannski, já, þeir eru búin að vera í svolítið meltingaleik þessa 60 mínútur samt. Já, við erum búin að vera, hvað komist þannig að, þetta var sig sakkan í fyrra áleik náum jafna í... undir lokin og síðan nánast erum við elta allan tíma við erum að fá klaufulega 2 mínútur og erum tveimur færraðana í rúmlega 2 mínútur sem þetta bara gífulega erfitt sko en vinnur vel á því og síðan fáum við hennan 20 mínútur kafla sem áhrif þetta á bara að vera hitt leikur þetta á að vera svona 20 mínútur bara þetta á að geta verið svona sveiflukent sko. Svona aðeins að þér það var náttúrulega ægilegt fjölmiðla fár bara þegar þú kemur til leiði aftur og þú áttir að gera einhver kraftaverk og ég veit ekki hvað og hvað greinlega kannski vantar aðeins upp á spilformið en ja, svona bara þú segir það sjálfur bara hvernig ertu? Ég segi maður ekki alltaf maður segir flottur Já. Nei, jú, vissulega vantar aðeins upp á spilformið það alltaf koma, ég verið alltaf betri og betri maður alltaf fekk ekki að spila líku í hálft árana og maður sendur síðan heim en hvað, ég vil segja, þetta alltaf koma og ég verið toppformið í úrslíkjæðu, tvær ykkur í það og maður bara svo motherfucker og það bara flottur Alla hana heill svona líkamlega Já, sjaldan verið betri, ég held ég verið bara viðkynna Þið lítur að laka til úrslíkjæðukeppnirnar, vita þetta hvítur riddarónum og þessari stemmingu sem þú þekkir mjög vel úr liðinu Já, það verður ógeðslega gaman að fara að spila loksins í úrslíkjæðukeppni Fá loksins ykkur alvöru keppni, þessi deildakeppni, deilda Hvað þetta þessi deild var óan heldur löng? Já. Þótti ég hafa bara komið í janúar, það voru heldur langt. Já. Þannig að maður er spenntur að fara að fá alvöru leikja aftur. Takk fyrir þetta. Takk fyrir.